Liver Health Malt Dynamic Harbor. Ndizi TV. Ubwansu bw'omu Gusii. Omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Nayaeteire. Orocha wika mocha lya kanyora chisanduke isatu chirikirere tali omwana wa Yeroda. Efamilia eliese ba mosera tikurwa gachuba bataito mubere. Tato mwabe kiagera nero omwana wa yena atagito mubere gosomo chokoroe. Na Delphin nere asa Nyamira bono aligiri obomenyo na rombata na batagito mubere no mwana Obama no ale. Oga decide na ke Delphin. From there my father na gachetu. Na nawe matanga tatendete. Lakini nchebona ngateba tigankoleki tigangumbi life. Iri ni bea challenge stigma iyo mugwetana bono ate agenene no kulinda mwetana mbaka igete baka sara ngaikanga boli inkamuboli ninkinda gokorere egero ube specific ngabono mbugonde ine kwa Nayaeteire kiro monto asense gatomanya Nayaeteire Mbiama naendo mwanchi murigere bwegetaseni kya Ndizi TV omoroberi obuna botambe Nayaeteire aseto gutarira ba minto bali babwata chishida mbalimbali osabali bayeteira makongo ao naende bali bande bagenda tukutigarasa makongo ayu twasangana barabwo egere gwetera semegana yabo batogo semeria ende kro kende twaba obokonyi aseto kunyara morobero Nayaeteire twaratarira Bagusii abange asorongorwa Gusii Nyamira amo na Kisii County tororenga Bagusii abange maene bagenda gwetera makongo asa magimabo gwetera makweli gwetera marwaire gwetera enchara na gwetera asobotaka nakiako gara twachamo gwetera segetaseni kya Ndizi TV egere twasirana ase tokonyora ase tokunyara mwanchu murigere rero nigo nakwira gwikase ward ya Masimba egotoka ase bunge ya Nyaribali Masaba county ne ya Kisii ase tokumera noyo minto turasanga make naria yabwate asobogima bwae matemu naria Nayaeteire amange yokurenda sebono twabaleganire asenchira ya bene nchebuna botambe nigonkoro kwa Sara Nyarangi ontita kabamo naintwe weika omwelio. Asante sana Delphin tewango ana kuligiri twakuligiri bage egari yakwa amato yetige gosengai twachire gora kuligia amatuka mange aiga nonga bona nonga. Asante sana asogo twalegania buna inchena ta Marieta na Sara Nyarangi ontita na ningani ora teba Marieta na kiokoro kwa egere kare togo chako morobele bantu bamanyanga ingoyo togo kwana nere karibu sana Ntasa Marieta ngo Delphin kemto saitera maribari kyogor na ganwa enkayane ningani omenterio yake na lianto bara igweli etaliao Marieta na Delphin kemto saitera maribari kyogoro okay na ganwa senkayane ba okay mbiamo na sana mwanchi muliato na Delvin Kerubo Kemto Delphin Kemto na eratole nere gaiga tokora sanga nere akiake karibu sana Delphin asumurubulio yagara turasanga ake egwatevire seino nkiogoro Nyaribali church amino mbarenga mwarenge mao mino moyale tatu mino moyale mtoto rabana 6 abamura batano nyarukemo okay yondo mwana okabere ase family tatu mtaka gwe Kennedy mai na mama kuro Agnes Kerubo okay igo na ebwe kumuiseke nchebe kenyaroka na ebwe kenyaroka ya data na mama all right ama soma ona gigwa someta karo mwarenge abana ona someta bwe class 8 yes ngabwato kero ngikwali kubwatokero bibuli batali kwenyara gose gwanjite na nchite challenge neshinge chikogera una chirechi Delphin feda wakonyara murensi eka biding ngabwatoka okay kero kwa bwatoka wachaka gukora kieke bono nka kana bwatoka school na bete marriage immediately ngasoka gocha sakuru ku gachuba keumbu
Kera nasoka guchi gachuba Kiumbu ilikuwa 2005. Yes. Kera naenda Ororo nkabera 2005 2006. Uyu mwaka yone ngokora Lingigas narikire. Okay. Lakini arenge nsema ya Nairobi. Kera tukarusi tukagenda Nairobi. Tukabera Nairobi weka 2008. Kadeka 2008 mwaka ono mambio kuboka kanyorana accident. Why? Kera nyora accident tasireti. Lakini akairua senya gitare kurukumbagati. Yes. Kanyora simi. Ego ntebe no meto mungwana gitokurukuga ngabatebiye. Ego. Bagantebe nchuba kambagati. Kera nenda bakambagati kanyora nwali na alikuwa naongea. By the way Sara nchena kwenda buraguripi lakini ilibidi. Ngakere familia yabo ngabatebi okora Steve wanyorirana accident. Familia yabo igacha yonspi. Egantebi so far tukumanya ngaki umwana itagoraki anyora accident. Bagantebi tukwenda bakasigete tururigirira ngaki umwana itanyora accident. Mukaranga accident yenge ya kawaida. Yarenge ya kawaida. Na umiete mano? Ta umiete. Lakini bono ikintu kiambere tegekone kera tuikari ilikuwa kawangwale 56. Mwenye nabi kitogo so guchime akaruora akatutebiruse bikoroto mwosoye mwikaranse. Dende ngina umumura akarua agateba nacha ndete komanya ngaki umwana nakoreki anyora accident. Uri akarua akabatebi ndocho muntu ito umwana ogo gari umusubati umurabu umwenge. Ngansa kwerengerera ndebo so umusubati umurabu. Kai na ninje. Esegi yabwati tense nkarwanigu narwanigu. Tukaira na gucha nyumba na ngina. Murembe turi ngororo. Ekarate umusubati umurabu umwenge igo yari justify nga nae kwa. Bono nababa tebeti andaka batebinga uyuba kanere ba maintenere. Neyo wakati nilikuwa na mimba. Mimba ya miezi 4. Ekera abatebigo tukairana n'umuntu uri guca nyumba murembe tuyi. Igese ni gali ari mu munya nabyo. Bamura bamwabo ma. Igo mwachite mwensi. Bachite ku Gusii bonse. Engote na temeto ko bakani bakangingira. Yes. Ekera bangingira bona ngabatebi kiri muranche gukora na mokora. Ekera 3 days maremwe agasira. Wa pole. Ekera asira. Kinko na mbagati mbingo ikororo bagantebi umuriro rengega obere serious to abere referred to Kenyatta. Akane bill ogende Kenyatta. Ngaika bakororo akane bill ngende baka Kenyatta. Karangu ka Kenyatta bagantebi malemu amefanya nini ameaga amefariki. Napaya beta matanga makongu matanga yisegi baka ngaya kiratati siminga matebi Nairobi yambere ira kongu ndocho kurwani bungoro. Usina inche ngoitunde. Bona. Tata kantebi agento okora kaba patient yango tirande in time. Erigo bwibwatira n'ikiminyere ngai. Metinyene. Amatuko tateba. Oyina rumwana umutangi. Oyina rumwana ukabere. Okay. Ekera na ikororo Nairobi ga ekeba ntotebe tatu mintu na tarata. Mungino ria gacha mabirongi makobyara. Batu yakanganya ibintu byansi Gusii. Kuna jirani tulikuwa tunaishi na yeye akarua akamanya kumbe bamugurire ambekire sumu. Yes. Abu next. Jirani by the way ilikuwa mama mzuri akaika kande mama Roda. Usiku wewe unakula chakula mari popote mtutu wakaniru. Bona nje Nairobi gari ekaba igongo soka naenda nali ndagiri ya hotel neira na kinganira matanga akoreki. Age abe. Meberoberiebe tugakora matuka akaba iguna bubogi mana mete Nairobi. Matanga akara tugachanga umuchango Garden Square tugatumbuka Maremo. Baka gachuba. Litwa mutumbuka baka gachuba. Likarenge supposed gutinde kumwaye. Bagateba atinde kusayiga. Kai, yani buno ulio tabwati mukungu. Nayo wakati nilikuwa na mtoto msichana na mimba. Msichana wake? Okay. Bono nche ngateba tinkonyara koro kikendi yonse matanga Maremo akaera buya. Nkabera ororo mpaka mundegeka 8 months. 8 months bono mungina gansa kubeka machiko. Ukienda kibarua unaleta pesa. Nukurageraga. One day ibuna nyasare kinkari korwege barua.
Erio mare munero lengo mumuro konyonyomira lengo muro gatatu konyene ebi konyomire. Ebona. Umuro munene agachaka nyoma. Erio mumuro munene anyoma. Makobiara still akamusubati Yesu acha kombekera. Wa. Kinkare gocha nkaiwa bakugamba akamudena chochote kitutwekera akorekane tubaise gukora kikukwana. Mbate we sara nilienda nikabeba nguo zangu. Elio baigwete gukuru mugondo bakwana nyomba. Bakwana nyomba nkairana. Nkairana. Nkabanga tianga nkanyora bayikire litoke bagante karibu nkabataya pane sinarwe ke barua twanyurira ngo twaragiro. Bakatebani gacendagire yubona kingo soka. Ngere bakamwane nkabanga tianga tingoro gatikende yons. By the way niliomba nikitoka kuyo familia. Nkagenda ngaikaseito nkabera mpaka nkanyora umwana mumura. Amen. Kana nyora umwana mumura niri nabana murugeta mariyeta yo mungwano uri. Atatu mwabo. Ebona. By that time nari ondare gutanga sikura muntu kuruku upama. Yituko nari atangase tu nganyora umwana uyu. Bono mama renda akarwora akayimuke simya gakera makobyara akamutebi twabeire buya kamubori mwana ki akamutebi upama akamute no mete miningi yo upama no muntu tabwa sobo so means we mwana tabwa sobo kabera abu because nchentu askaina maremu na tegete ku family eri iri bidi na ndingi mukyo mwana olione na ndingi na bako gachiba nande nkairana bako nkabera ororo for 4 months nande nganyora siri amateso bona nande nganyora very too much na bonde nyaruke eliane ne umwana ibona nyaruka yakinire ilikuwa 5 years okay nkaru orobo gimanande boga konga still nande nkaira no umwana uri nande ngayika nande nkaira naka ndo gaira nanka back after 4 months kana ikororo my father nwaro koraka utkanzo Kisii town akaruga ngade bayisagante bya batari ororo osoke no soka ndonse bora ubwato murembe omenye bya nkanganya pono ngata eka 29 210 nkaba married bono gocha Krena ba married to kunyara kurende sino bwangu na mwana olionde ngata ne family nse yarenge nkaroro ngatira mama umwana ngamuteba oyo Obama apana oyo monene nyarukenene for that time ilikuwa 6 years inkirete aiga usiganire gusimwanyoranete tuanyoranete inkirete lakini kingo soka nilikuwa nimeeleza huyu hapa sasa story yote ngamute because na baroche konyigwera gochimutu bono arete shida nkamanya korororo ekera naberaga ngaika 2011 kuira na ilimbange to gochikuyo umwana uri twabangirire ndekegen ngakire simbu tuko umwana usirire nyaruka yao ngakire sim ngatebigu umwana uri akorereki osirire makia gusira taruarite usina aruarite kuruma taruarite ngatebigu umwana arwe school wanda ochigotenya oruororo kumbe uko wamebeana stili nande kora basine sumu umwana wanyora umuntu umwaye ndagera umwana akoreki umwana ochurara kubwateti akera umwana oyasira nabo yamberete obugimo bokongo ekabidi no ko ni gukwaye gukaboko kongo sababu bari baka broke umubere iga sende baka broke umubere maifata ka broke umubere abantu batatu ekambera jare nchengo sana taka ngatebanya saa ngakinero kunyura mbono gaki tukayimuka umwana ninge akabiku mocheri Kisii level 5 Kani akwete bosayigo akakubose bakado school baka last moment arure school chire gotenya ndani okure botuko mwana uri agaika na mama kongeresa bakuragira kabateba bende kondumere kumubole ngikwari akamutebi na wendagera sigete kibagotema kumya ki town taigeti mwana uri agasira akayererangira ni mwana uri akayererangira iyo mwana uri asirirangira bakanga kiresimeri botuko naye uplaneti kuchikumoyi mambi nche uplaneti nchikuyo mwana uri mambi yes alikuwa that time 7 years bakanga kiresi baganteka kanikiri atene ndo mwana osirire bibante byo mwana igo bono aba bakabari bakabona gasende bakaripoti bono ibono
ekera bono itwigunye kubanga bono wa block iri omubere bw'umwana my father aga block bari bagase baga block nabonega baga block kali togo chukuyu mwana sare kambere gekonekera ngo town manye konya mani sanduki 3 na chionsi nabacyarikire roda kai nango so ali geita kuchikotigire sanduki ni nyama sibi teaching and referral sanduki chire 3 karo ranga boli my mother agante bidol finiarema baka last moment oranki ka kora kisikeo korekana ekera baiki mari baka soki umubere ngaro ororo bagateba iyo case nenda court ekabidi baka ngende court ingantirane umwana aretuga sababu already umwana oyo makonyuga kiruga bano uyu maremu ogachiru because Zimbabwe fununu ogachiru na kimwana ani obisiru taibwa omwana oyo omoke oyo bano omoke all right Obama ekapidi mbaka bamubisire bona ingona town ko yumubere timbwa ati mwana oyo bona kera tuika court bade we mutsacho renge no muyorenge akaro agataya mwa dolphin chinga gichingororo atotebi saito ko irumubere yes bona my father nabatagite ntebo mwana ibiseito iganya masimba bona batete mutebo mwana retu nabari bagacuba nababwate n'ikigari cyabo bamocho no musabara ngakiyengo ngusana bona ingati wake sabu ingo itaba gacuba tindanyora mwana uyo Obama ingo itaba seito tindanyora mwana uyo mpaka bona tigante baseiga omwana mini gweri nyoro umwana ngateba mu nse tindinde gatimarem umwana one imubere nyama sibi nkoyera my father nabaga yachetigu natoka ba for 3 years tarokwa na my father karabwatira bro Delvin na kurukire road maremu mwanchi muligereria egekone amangana mupa igongo bogimo bukiro mondo nabwato mugano Nayaeteire asubugima obokongu enamba ya Delvin neregabo ase TV ya ogabo aboko mwakera nere krote tomugano ya subuime nabago kweresa usomotarire nabali mutete kumosira kindi gyonsi kifedha wetera M-Pesa enamba ya neregabo ase TV ya tetoranda sense mwende ya studio toramera mate asini ni karoto koirana ntukole ngaroda bo amini Delvin bono ngayene tyo mwana na ndi nakyubugi mabule mpaka bono tobese gusuka enero Ndizi TV obwansu bw'Gusii Omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe ine nomanyete ekewekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatie kia kyo kogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano neibere
ibere inye ibere isano na ibere isato isano isano na isato ibere boigo banyore wetrase namba ya bisi enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete. Ndizi TV obwansu bw'omugusii. Mbiama naendo mwanchu muligereria aso kutoganya twarura aso mutimuge karutore na Delvin Kemto uyogenda tugotoeresera iguru y'umuganoye orocha wika mocheria kanyora chisanduke isatu chirikireria tali umwana wa Yeroda efamilia eliese ba mosera tikurwa gachuba bataitu mubere tato mwabe kiagera nero umwana wa yena atagito mubere gusomo chokoroye na Delvin nera asa nyomiru bono arigirio bomenyo na rombata na batagito mubere no mwana Obama no ali oga decide na ke Delvin bono nabona decide tinga teba tigo mwana na ichi masibi tokaewo mubere kera twewo mubere from there my father na agache tigo na noe matanga tatendete akukucha tamasisi lakini inchebona ngateba tigankoleki tiga ngumbi life bono naga bona sende oye bona kanyora egento kiryo korora tosi members bantu bane mbakimanyite nere biko kimanyite lakini ribachi kuyo mubere bakanyora isandu kirene cyabaga bakateba fununu uyirikuwa hivi na hivi ilikuwa bona onyere nabo yabeta ko sababu ekaba anytime ubwetana ogotebi nimbwata usuma ya tayi nubwate bu so kwando tindiku iri ni bea challenge stigma yo mugwetana bono ate agenene no kurinda mwetana mbaka yigete baka sara ngayikanga boli inkamuboli ninkinda gokorere ekero oyu specific ngabona mbugonde ikabidi ngakana baka chiombe ko chiseito egere yani abe kama etenga umuntu ayemukai chemukai ayoga kana bono nilipa sababu yako jina kinirende nabona understand tu bugimogo kwa ruseti ulikuwa unafanya biashara gose chemono nde byombe nebingende ona ono ekere ikaigono ina kanite chombe chiri tachieti kuridika mara mukikosana anarudia hiyo obakako kuinyolirio kuinyolirio semaro otebyumu boka bone kabidi umwana olione saya ko 12 years Obama bono ikabidi akachua story sababu akajua kwamba hapo sio kwao akamanya buna yalinge na agabona kerenaika abesike bomu bono gasende bomu chikamati bagasoime uyu tayo n'umuntu bwate bwoye mara gwate bwene ritinge wate wa mangana mangi sare kambere gasenkongu challenge nkongu nande mono mamu minto gonyo kongale ngo moyo onte bidul finika nyakolema kiregento ngere no muchakano ngere no moyo hekera naronga tara subuka naone chombe chiri nakanite ikabidi ngende ngelese father ngenda bake balis ngelese father ngamadhe father nimepite maisha lakini baka sekere father kamda bigendo mukwanira nagani toko mukole nere nyangi mana nkenanga mukwanira kera na mukwanira nkanyoro itabire ngabange nyangi na members sebantu bakambwades ngakore nyangi 2021 wow iya sana lakini naonye na wakore nyangi still ile kitu bado nkiraruo wa chombe chiakaniro mwakorire nyangi iliye kwa babwatani mpaka makweli ukabatanane still akona hiyo kitu mpaka some talking akonayo kai nona mpaka sara juice kwa ngakirete si yes omwana akagotima mata kunyara gukwana sai ekero omwana baite wina na chiteki nekebe nkaena ngagorengo ringi ngente kai hiyo siku ulikuwa unakuja nyumbani yeah sababu
abona sende ekaba yani kiro muntu akonyora umugako omutebi umwamangana omutebi ingikwa mwera kunywa maritinge iyo musubatu yitako gutindeka ile beinf hani ekaimuka baka inkarengera inkaronga onye maremu usirete onye umwana ono usirire what is next ogima bonde mbokora teki mboyo akini ogima mboro Delphin nanda turengereri ase ruti yo nagosoro ire bosibo mashabiki yegetaseni kya Ndizi TV ogima mboro nabo konenge twanchirira chinde chions mangana na chama kongno asubugi mabwao akini tona chakina kyo gwekora gayo tigo bama andekero kende no bwata abana bo imbwata abana barenga saimbwata abamara babere cyero kaibere abo mucyoyo wa story mbatatu na obama igomba no bwata imbane ngayo tiga abana bao bagwecha guchongerwa tobese wancha birangara libiko bwe Delphin nabe konyarekana sababu umete Sara ovugi monya ndi abayisikona bakorama yombo bwato murembe kuyuri because nje bakabona igasende nje nakagerete bose na maite ngomugakone na isaboni yagonte isoke skora alisko unaona imefika huko sasa mali nakuambia hebu toka nje kai ekiyani ekagera inkana chekina umuntu ago wasedi bosembu tuko watebi ugenda nabana kayogoje next singisio no rio karteki usirete mundu yokubuni alikufa kitambo no musaje olenge yes nkwa moyibulita abana yes lakini nkwa manyete ngane ko bereiga nkwa moyebe ngabantu mbakugeuke bachigoteba nga naye abantu bagotegerera kibunya nabya goteba utete gusalichi family wachire kwa make sure nga notete komenya na wenere ta kwanirwe aroro bien koro so that mumenye Delphin na temere ko igino n'abantu bamukwanire nakini bono okorora nga abagambirende abagambi na reportiri sababu asenga jumaremu ari aga 2009 na ini 2023 orote emyake almost 12 yeah boni yogotebi unga imuka genda asta yokoreki asta yogochenda number 2 kwasore kaniseme kwarire chira bon ani bakana kine igerete bakanke bolinga already goro nadiye chira kanisa imi sayingu nambi watoka henda unaenda wapi Sara aro by the way mwana nante batinga na kwante nae na nacheki nekebe yes asa njona agite simi mwana agande nga mami awezi kuongea ngakumirende nake natagete kuocha that day ngakumingikiaba hii namba ni ile ya Delphin akirende usikate tamaa mawimbi akaremelinde gocha sore haiwezi kukupita ile uaminifu wako te wetani ukwegena kwao ayeremaki kwa mwiro kwana na into senikia Ndizi TV mashabiki na kuligiriti ali you are a strong woman be strong for your kids rema mwanchu muligereria bwayegere nyamasibi ngumbwali lakini twa mwakorera amasimba sengencho hakuna amani na wotwale kugachi kamera igatu minyoki abo yale kunyalikana atuambie toka kwangu iko bana mnatokwana yo mto Delphin na atagetobo konyi kebirengererio tali rasimanga nechibeso mwanchu muligereria nabo tokurwo bokonyi ata kimawazo anyoro umuntu uramosemie kebirengererio egera rusi birengererio bibe virase omutuwa yeme Delphin ngwate abangwanda kwalenge uchibosongo bosongo kikero ikiombe nkwenda okay ekero gote imamu mino igoro ya mangana ya makongo nikiomenyete ekerabona yo gosagasukira ase umete tubekaini omusubadeli bagwetana no mwako era ndi ba solve bakura ayebono it's on off on ryoka ekisingizio ya kemo kininge yogo kora mamocho ekero gote yaba muibuliogo mwachite mugakwana na tata mino tata ilifika wakati ntentora monero tuliongea naye mpaka this month na yobo kimabu bwane bwari gucha 31 nakiri wetera murembo buno tayo ezibidi usifanye wekabotenene bono interete muibori nabo Sara konte binduo nakini bono chiwake sab asoko ira bana ngogo chikomenta umusigo yitanya rekana kunywara marwae na sigara ya kunywara
ekera atindete na liagocha na fujo mono unlike ekera atindete ekera atindete umete sara umuntu utindete na bakoenda anywa maru ani akabwate gento gitate tochi ekerengere gite yes na abaibuli bae bamro mwabukiro kende bate wamejaribu kumwongeresha nabona igasari tukiringo chukuna chekina nande nabona motebi gento ngiro kiangeriti sababu alingia kwa nyumba hivi akatebi abana limie stima limie kerobo kiru mutaso arali pono nabe alikuwa merewa meto muntu utene bikosi bintu bya ene binga kunya nabona igete nkobo onyotebire limie stima next thing kibose arankorere yes lakini nilitoka nje nikaenda by the way sana chitenga tuka mukatinya saone gaki kwari wancha omwe chinguru nande omwe bikosi bi F5 byakunyu abitige onyoro murembo okorereki omurembo iche okuna kugosaba kwa nari gusaba gucyasare lakini bono okoronga tarancha Delphine Rema asengencho ya abana barabumba manyeti kende yonse nane ntumaitenga gwetera chinguru cha Nyasaye atawacha kukunya pombe siku moja neba akongwase bono lakini ayaticha mato okini abana bao mbia mona chinguru che ase ogusangana intwe umugano yole very powerful mancho muligereria obwata mabera ando obwata mabiba mange akirende tokumusabira buna nto aba ligerere begeta ni Ndizi TV osinanyale ku overcome umolindo yo monene orasenka yae amasabao nabagokonya family ya Delphine ikubana umwanchu muligereria tarirasima n'ekibesa kuri ndi namba ya seminere gabo nabo kumwakere simi omobo obolemu abo kumwakere simi omokorera amasaba bene ekiangera togotabunga maombi yetu sisi wote yatashinda nguvu za giza echo minto Delphine agendete gwetera wekachinga kitinde naendo mwanchu muligereria naende mono onde bwense nero gwetera mulindo bunoyo nera twamusabire boigo asumurubulyo yigo Nayaeteire igo kiro muntu nagendete gwetera asenchere ya mugose yende tigatokorega naende Jumaine egocha niko narenga sensema ya masimba nyamasibi no era around ya iga ase bunge ya Nyaribari masabe karatu asangire no mito Delphine kemto kwa igura matemwa gwetera asubugima bwaye wekachinga kichinde naende tuarengene producer ne Met Amona Koni pamoja ni driver yaito Joseph Mokogoti nche niko nkoro kwa Sara Nyarangi ontita otambe niko bagoteba koramaya ogende ayeno monya buchi